Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Апечать амш йадахӏвата хӏреспублика апны хвбызшвакӏла йгӏацӏу агазетква рынхагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ. СВО йалаз хӏхаквлагӏв афыр Махва Нурали йпсадгьыл йхчауата йхъа ъащтӏайцӏаз Ахъацӏара орден гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид асквш 2024 чкӏвыныргӏа йрысквшта йщаквйыргылтӏ, ашӏаква ауи гвыгъара ду апырщылитӏ. Январь 13 хӏкъраль апны апечать амш дырлъапӏитӏ. Йагӏвсыз ахваша Черкесск йтагылу апечать дзы апны ауи амш йазынархаз гвыргъьахъванйара акӏвшатӏ. Рцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Агӏаншара шӏыцква, ахабарква ауагӏа йрызынадзара акӏвпӏ ахабаргагаква хвтыквцӏара хъадата йрыму. Ауи акӏвпӏта Россияла йдырлъапӏу апечать амш Черкесск апынгьи гватра азалырхтӏ. Къарча-Черкес Республика апечатьли ажвлара уысквали акоммуникацияквали министр Есенеев Мурат апечать жвлара ахабаргагаква рынхагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ. Рад вас всех приветствовать на сегодняшнем мероприятии. Швабыжта йсгвапапӏ уахьчӏва хӏгвыргъьахъва айззара апны зымгӏва швызбарныс. Хӏара уыскӏ акӏвпӏ йацахӏчпауа: апечать анхагӏвчва рпны зымгӏва тынчызтын, хӏаргьи аминистерство анхагӏвчва хӏгвы тынчпӏ. Ауи йхӏырхъйауа ауысква рнадзара йгӏарбагата йспхьадзитӏ. Сшвзыразпӏ хвтыквцӏара зшвымата швъанхауа. Апечать дзы апны йакӏвшаз агвыргъьахъв йалан хӏреспублика йтабзазауа ахвуагӏахъакӏ рыбызшваквала йгӏацӏцӏуа агазетква адызгалуа агвыпква. Ауат дасузлагьи йуагӏахъа рдахӏвраква, ргӏадгараква, шӏыцрата йгӏаншауа зымгӏва апхьагӏвчва йырзынадырдзитӏ. Ажва гвапакӏ рхӏвапхьадзагьи хӏаргвышхвитӏта, рахӏагьи хӏынхара апны шӏыцракӏ гӏалахӏцӏара хӏтахъыпӏ, сидрума, хӏазквымчважваз афырква гӏахӏаура хӏтахъыпӏ. Уахьчӏва йгӏайта йгӏахӏайхӏвыз, ажва пшдза гӏахӏазхӏвыз зымгӏва хӏырзыразпӏ. Щарда цӏуата хӏацынхитӏ, йгьсквшыкӏым, йгьгӏвышквшыкӏым, ауи къвырльыкъвхартаква, министерстваква рпресс-къвырльыкъвхартаква йынхауа ахӏвса чкӏвынчва ргванта хӏацынхитӏта, ауи хӏацынхара рыцӏагьи тшауацӏнахргӏатӏ. Хӏажва, хӏхабар бзиква уагӏа йрылагӏгауата, хӏнашх бзита, хӏзайгвыргъьуш щардата, хӏдуней мамырта, щардала-щардала газетта йаъу зымгӏва гӏацӏцӏыргӏатӏ. Апечать амш шлъапӏа, ари хчӏва пшдзата йшхӏырлъапӏаз апшта, ужвыгьи йгьсквшыкӏым, йгьгӏвысквшым анйара гвапаква хӏзыгӏнагаргӏатӏ. Уахьчӏва гвапата йгӏасгвалашвахра стахъыпӏ ари аредакция, агазет ащата щтӏазцӏаз, айсрагӏан йпшцӏалта йгӏахънымгӏвыхыз, айсрагӏан забджар къальам абджарла йызхӏваджьта йангӏахъынгӏвых амщтахь, айгӏайра ду амщтахь йгӏайхтара апны зуыс йатадгылхыз, абаза литература, абаза поэзия ъагӏаджвыквылуаз аредакция акӏвын, ауат зымгӏва зчпуз хӏахӏбачва акӏвпӏ. Зымгӏва рыхьыз гьузыхӏвушым, ауаса швабыж йухӏвушта йаъапӏ рыхьыз йгӏалукӏгӏушта Джыр Хӏамидгьи, Лагӏвыч Пётргьи, Хвыджь Ращидгьи, ауысара ахъыкв йазынадзата йызпхьадзауа Мхц Кьаримгьи, апроза бзидздзата йгӏаздахӏваз, афельетонква бзита йызгӏвуаз Муратыкъва Николайгьи, абаза литература классикта йхӏпхьадзауа Хӏайцӏыхв Бемырза, Къвырымбай Абдуллахӏ. Йхӏщардапӏ хӏхъазла духуш, хӏызшӏыпшуаш, зажва хӏапхьуш, зажва хӏылахӏкӏуаш ахӏбачва хӏымапӏ. Ауат руыс назырдзахуа уахьчӏва агвып йхӏылшауа хӏчпитӏ, йхӏыщтагӏайуашгьи гӏабжьарныс, хӏара йгӏдыруа рагъь йахӏымщарныс хӏхӏазырпӏ. Апечать хабарргагаква рынхагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ йапшым акъвырльыкъвхартаква, анхартаква ргӏащтийыгӏвчва. Зынхара гӏалыркӏгӏаз ажурналистква йрыуан «Абазашта» газет ажурналистква Кълыч Руслан, Агба Инна, Чвзыкӏьа Инна. Дзачӏвызлакӏгьи йуыс йгвы хътӏыта дадгылуата йанйырхъйауа, ауи апш хӏаракӏыта йыхьыз ангӏалыркӏгӏауа, алахӏвара дуква гӏауыланацӏитӏ. Апечать амш йапылуата уахьчӏва йгӏахӏайхӏвахӏвыз хӏахӏбачва швабыжта сырзыразпӏ, ауаса хӏаракӏыта хӏыхьыз гӏалыркӏгӏаз ргвышхварата йхӏзалитӏ, хӏапхъахьыла рыцӏагьи хӏуыс рыцӏагьи джьауапкӏра хӏылата хӏадгылуа, анархара рджьащахъваква хӏырзыпшгӏауа хӏынхарныс хӏаквнаргвышхвитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йтахъу анархара ачӏва гӏайыдахӏвта даналанха, ауасхъан ауи амагӏны ацӏолара йылайхӏвитӏ. Са схвыцищтара «Абазашта» газет снапӏыцӏата сгӏадзынгылын. Ауи агазет хӏабаза уагӏахъа рыхъазла хвы швабыжта йаквцӏауачвапӏ. Адуней апны абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа хӏгазет заджвыкӏ акӏвпӏта «Абазашта». Швабыжта амагӏнгьи гӏахӏгвынгӏвитӏ, хвгьи азыгӏбитӏ, ауагӏагьи ауаса йазаъазларныс атахъызшва йспхьадзитӏ. Уахьчӏва хӏа гӏатгаракӏ гӏатагазтын, ауи збзиру хӏара йгьхӏхъазым. «Абазашта» редакция апны швапха гӏазхъахӏхуа хӏахӏбачва пшдзаква нхитӏта, ауат хӏа хӏыхъазла йахӏба пшдзапӏ, йхӏкьангьашагӏвпӏ, йхӏцхърагӏагӏвпӏ. Фырдаус швабыжта аразыра ажваква лзынасырхитӏ. Чкӏвыныргӏа йанакӏвызлакӏгьи швабыжта хӏлыргвышхвитӏ, йгӏахӏдамыхӏвагьи йгӏахӏдахӏвагьи йанакӏвызлакӏгьи дхӏылабжьитӏта, унашвачпагӏв бзидздзата далута дспхьадзитӏ. Ажурналистика тшауцӏнарыхра зкъару алу, сквш щарда хъвдаквцӏара зылатаз ачӏвагӏа йазынхауа ажурналистква рынхара хвы шаквырцӏауала гӏадырбауата атшхъвагаква рквнадыргатӏ. Ауат рсатыр далан Къарча-Черкес къаралыгӏва ателерадиокомпания анхагӏвы Ламхъва Альбина. Артшхъвагаква, аразыра швъаква ажурналистква йырквназыргаз йрыуан хӏреспублика Уагӏа райззара депутат Асланов Али, Россияла апхӏвысква радкӏылара хӏреспубликала хъвшара аунашвачпагӏв Барлакова Марина, Къарча-Черкес Республикала апрофсоюзква радкӏылара агӏащтийыгӏв Мягкова Ирина, датшагьи щардагӏвы. «Абазашта» газет анхагӏвчва гвып рынхара анадзара йаквшахӏатхауа ачӏахӏра грамотаква гӏарырттӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ахабарргагаква йырзынарху анкъвакъвраква джьгарта йшрыцыркӏуа гӏазырцӏабыргуагьи гӏарырттӏ. Агрострахование уагӏахъа союз апрезидент Быжтӏ Корней йымачв зцӏата йгӏарадзыз артшхъвагагьи ауат йрыуа закӏыпӏ. Асквш араса пшдзата йджвыквызцӏаз агазетква рынхагӏвчва рпахь мурад пшдза щарда дыргылитӏ. Апечать хабарргагаква анхьанат аквпшыраква йгӏарыквухырквын рхъата чӏвалкӏгӏараква рымапӏ. Агазет анхагӏвчва ауи зымгӏва рылархӏвауата йгӏацӏцӏуа агазет анапаква рыцӏагьи йшджьащахъвахуш, апхьагӏвчва ргвы йшнадзуш йащтата рынхара адыргалитӏ. Апечать хабарргагаква телебара гӏанымшаскӏвагьи йаъан хӏреспублика апны. Ацӏабырг ухӏвушызтын, хӏобласть, Къарча-Черкес область апны йгӏаншан, абар ужвы республикахан. Ачӏвыйа йызлапшым арахьарта хабарргагаква йгӏарыквухырквын. Апечать абар йгӏагӏвыз апхьагӏв йнапӏыцӏашвитӏ, уахьчӏва дзампхьаргьи уачӏвы дапхьуштӏ, уачӏвы дзампхьаргьи уачӏващта дапхьуштӏ. Агангьи хӏаквшахӏатхитӏ, йхӏызгӏайуа ауагӏаква агазетква, йгӏважьхаз агазетква рымата йангӏайуа. Абара апны саба данын, сан данын, ауат швгӏарыквчважван, ужвыгьи зны йгӏахӏыршӏыцхра хӏтахъыпӏ хӏва йанхӏызгӏайуа гӏаншитӏ. Щардала йгӏаншитӏ ауаса. Араъа йынхаквауа ауи хӏанапшы асхъан хӏуыс шатахъдзу рыцӏагьи йхӏылахӏхӏвитӏ, рахӏагьи гӏахӏгвынгӏвитӏ, рахӏагьи бзита хӏынхара шатахъу хӏхъа ахъазла йщаквхӏыргылитӏ. Ажва аламкӏва, агазет гӏацӏцӏуа йаналага уагӏалагата, ауи йадынхалыз, ауи ащата щтӏазцӏаз, атшауацӏыхра къару ду алазцӏаз ахӏбачва зынзаджвыкӏ йгьхӏхъаштылуам. Апечать амш агӏан ауат рыхьызква хӏымхӏвауата, рысквшква, рымшква аннадзара асхъан рюбилейква рагӏан йгӏаквхӏымцӏауата зынзаджвыкӏ йгьцум. Йгӏаквхӏцӏата хӏара-хӏара хӏанапхьахва, йшуагӏа гвыбзыгъадзаз, щарда шрылшаз, тынха бзи шхӏзгӏанырыжьыз йатаркӏвахйата хӏалахӏхӏвахитӏ. Ауи акӏвпӏта, араъа йынхауа дасупхьадзагьи хӏгӏвыраква хӏанрыдынхалуа хӏажва хӏазхъвыцитӏ, ауи атара йшдахӏыргылуаш, апхьагӏв закӏ шгӏайыланацӏуш, шӏыцракӏ шйынардыруаш, йгвы шарыпшхуш йа йшарбзиуаш, хабарта йаъу зымгӏва шырзынахӏырцӏуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Апечать амш арлъапӏара хабза пшдзата йалтӏ, сынчӏвагьи ауи агвыргъьахъвла асквш шӏыц джвыквырцӏатӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏычкӏвынчва Россия ахчара уыс апны змагӏны ду ахачӏвква дырхъйитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏкъраль шабгу ауат рыхьызква рдырра атахъыпӏ. Сара йшызбауала, ауат рыхъазла ашваква гӏаныршара, ауысаква лацӏара, ахъмаштылга синква ргылра атахъыпӏ, ауат фырпӏ. Араса йхӏватӏ хӏкъраль апрезидент Путин Владимир. Ауи йажваква ззынарху дрыуа заджвыпӏ хӏхаквлагӏв, Апсуа кыт йауу йазалху айсра операция йалаз Махва Нурали. Ауи фырра гӏайырбауата йхъа щтӏайцӏатӏ, Ахъацӏара орденгьи гӏайквнадыргатӏ. Хӏкъраль апрезидент йабгам амобилизация шаквшуш ангӏайхӏва амщтахьла Махва Нуралигьи азшӏытра зызгӏайыз рсатыр далан. Ауи хъацӏара злу тшыгӏвчӏвгӏвысу гӏайырцӏабыргуата, кьанкьашра гӏайыламшвауата йпсадгьыл ахчара дазгылтӏ. Данджвыквылуаз йарыпхьагӏвчвагьи дрынйарныс гьихъмаштылтӏ, йандугьи ужвы ласы-лас гӏахъынхӏвыхуаштӏ хӏва пхата йлайхӏвтӏ. Ауаса агӏмызкӏы анцӏы йтгӏачва дрызгӏаргхтӏ, йгвы акшара шӏаста. Нурали йыдзра ахабар йцри абаза кытчкӏвын шабгу ргвы йалстӏ. Ауи щтара сквшбжакӏ цӏытӏ, ауаса ахьы гӏагьтусынхум. Махваргӏа рылдзгӏара дугьи хвыцгьи йрыцагӏвыршитӏ. Афыра йтгӏачва Ахъацӏара орден ангӏарыртхуаз акультура дзы апны ркытлагӏвчва зымгӏва гӏадгылтӏ. Ачкӏвын хъарзына дгьыкъахым, йшпакъауцӏуш, ауи гьузыкъацӏахым. Йтгӏачва йшгвыргӏваз йапш, йшрыгхаз йапш акытгьи рыгхйа. Дрыгхйа ачкӏвын хъарзына. Чкӏвын бзийан. Аллахӏ уара бзиракӏ аракъа уахь даквйыршвара. Уважать швабыж дкъахӏцӏун. Айсра акъыкъуа бзиракӏгьи гьыкъам. Ауи дара ръахӏыльчва, тгӏачва дрыгхйа, акытгьи дрыгхйа. Айпш чкӏвын бзийан. Ара ауи орден вручать дкъарцӏуз, даже са йтосламдза ахъала ауыс до того уважать дкъасцӏун. Аллахӏ дырзыразха, щарда уагӏа йыззийа араъа. Хъацӏа уысныкъвигун, даладзгвыщатӏ. Йалахӏ, йыцыз, йыцкваз, йахьта ауи алгӏвач йалу йабга йызгӏвада ровно ауи йгӏадгалах. Ауи акӏвпӏ йхӏзыхӏвуша. Дхӏылдзгӏайтӏ, хӏнапӏы гьнадзум, дгьхӏзахъырнхӏвуам. Йалахӏ, хвы йзызбаз, хӏырзыразу йгӏайззаз ачкӏвынчвагьи, ателевидениегьи закӏвызаракӏгьи йгӏайны йызбаз ачкӏвын ззырлъапӏаз, Аллахӏ уара йырхлъапӏитӏ дара рбзахара. Махва Нурали йапхъахауа амш гӏашӏарышвта хъацӏара злу солдатта тшгӏайырбатӏ. Ауи йаба дызлайылабжьуз, йща йалалыз йацӏыхъва дшару хӏальзапӏ. Дхътӏыта, швара йымдыруата, ахӏбачва хвы рыквицӏауата даъазларныс, йаргванква щъабыгъьата дырцӏагылзларныс. Цӏыпх июнь мыза агӏан Махва Нурали йыгӏвзачва солдатква рынцӏра гӏайхчауата фырта айсра даладзтӏ. Ари асаби йапшта щардагӏв тапӏ акыт. Заджвгьи зынгьи йхъадзакӏьагьи гьгӏанамкӏтӏ ари асаби ауаса дшгеройхушыз. Ауаса йхӏтахъын ауи дгеройта дгвыргъьауа дгӏахӏылалхныс, ауаса йшгӏаншаз акӏвпӏ йшгӏаншаз. Уацӏыхъвангьи хӏхъа йыладухитӏ. Зынгьи йхъа гьнаймыркъвытӏ. Хӏкытлагӏвчвагьи, махваргӏагьи, кытлагьи сабиква йгӏанхаквазгьи хӏхъа йыладухитӏ. Йалахӏ, аджьанат абзира кӏара аъазтын зымгӏва йыквыршва. Йангьи йабагьи, йандугьи йабадугьи йгӏасгвынгӏвитӏ ауи зынгьи шхъампштуаш, йалахӏ, ласыта йшсычпа. Ахьарыла йсхӏвуш ачӏвыйа? Абар хӏсабиква уахьчӏва йыквгылакву. Заджвгьи зынгьи швхъа нашвмыркъвын. Йанакӏвызлакӏгьи Махов Нурали швгвы дтазтӏ. Ауи йчпаз, ауи йхъа шщтӏайцӏаз, тӏакӏвгьи швхъвмарра анышвтахъхара, тӏакӏвгьи гымхаракӏ швчпаныс анышвтахъхара, ауи асаби зынгьи швхъа дтышвмыщтын. Ари кыт хвыц апны ауи гьихъазым, абашта айсра ду апынгьи щарда гӏвалацӏтӏ. Заджвгьи предатель йыхьуцӏушта зынгьи ари кыт дгьатымцӏтӏ. Саргьи скытпӏ ари, чвгьата хӏгвы даситӏ, Аллахӏ ласыта йхӏзычпа зымгӏвагьи. Нурали абаза кыт Апсуа дгӏадзынгылтӏ, йхаквцри Йынджьыгь Ду атшпы акыт агӏвынала йаныргӏалтӏ. Арат ачкӏвынчва хвыцква рапшта ауыгьи араъа днагӏвагӏвуан, дхъвмаруан. Абар ауаса афыри хӏаль ащхъа шӏыпӏаква рпны йщаквгылтӏ. Нурали йаба йнапӏыцӏапӏ йгӏари йгӏайквнадыргаз Ахъацӏара орден. Арат адакъикъаква йбаргвыпӏ аба йгвы йтшауа уылаухӏварныс. Ауаса хьыгӏа йацта Махва Ахӏмад йпа йхъа шйыладу йылаква йыртубгӏитӏ. Сащчва, сахщчва, йахьтала сысаби схъа йыладухитӏ. Зысабичва уа йыкъву ранчва, рабачва, йшвасхӏвуш, йабгьи-згӏвада Аллахӏ йдухаз швунагъва йгалахрай. Са сылицӏсыз Аллахӏ йдухаз заджвгьи швылицӏимщтрай. Рыхар рбзира акӏвымзи, Аллахӏ йхӏумырбан. Азгӏвадара зманы, зыхир гӏабуш, тгӏачва хира зхъшахъыцӏаш, злъапкъ, зткъвым зырлъапӏуаш, йзырдууаш Аллахӏ йдухаз йрыуитӏрай уесгьи. Уахьчӏвала афронт апны хӏчкӏвынчва хӏуачӏвымш, хӏмамыр абджьар рнапӏыцӏата йазабакӏитӏ. Ауат дрыуа заджвын швапха гӏазхъгӏахйауаш абаза фырхъацӏа Махва Нурали. Темыр Альбина, Даур Фатима, Карбенко Виктория, Къарча-Черкес ахабарква. Россия Президент йалхраква асквш 2024 март 15-16-17 йакӏвшуштӏ. Путин Владимир йыцкӏрала амачвква азкӏкӏра январь 31 йакӏвшуштӏ. Къарча-Черкес Республика апынгьи амачвква разкӏкӏрала йатзакӏу амш йацыркӏвата январь 19 агӏан ауат ауысква акӏвыргашауа ашӏыпӏаква рынхара джвыквырцӏатӏ. Акъалаква арайонква рпны «Единая Россия» партия гӏащтийгӏвчва абзазагӏвчва ркъральыгӏв пшыща гӏадырбарныс йырцхърагӏитӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид асквш 2024 чкӏвынргӏа йрысквшта йщаквйыргылтӏ. Хӏреспублика апны ашӏаква рыцӏа гватра рзалхра, ргӏаджвыквцӏараква йрыцкӏра цхърагӏара драдзара атахъыта йспхьадзитӏ, йгӏаликӏгӏатӏ ахъада. Рыцӏа йджьгару анхараква злакӏвдыршуш анархараква лырххьатӏ. Арегион ашӏаква рыхъазла хӏызту асквш сабапра злу, дырраква йрылазырхӏауа, ашӏаква рыуа щардагӏвы злазлуш 300 айхӏа акӏвдыршарныс йакӏвдырпшитӏ. Йджьгару ашӏаква йрыуу Быджь Назири Хъабльахь Алини чкӏвынргӏа рысквш гвыгъара ду апырщылитӏ. Ачкӏвынргӏа хӏыхъазла ауи чвгьата цхърагӏа дута йгӏабитӏ. Асквш зымгӏва чкӏвынргӏа рыхьыз йахьуцӏата йакӏвуыршарныс са сыхъазла гвыргъьара дута йызбитӏ. Ауи злахӏцхърагӏауа ачӏвыйа, абар Алини хӏари йахӏхӏвыз асквшгьи хысквша гьама, хысквша хӏацынхатӏ, Алашара адкӏылара хӏацынхатӏ, чвгьата йджьащахъвапӏ ауи ауыс. Щарда гӏвынбжьагӏвгьи гӏауауитӏ, уадыргӏвана аца хӏаща хӏахщата хӏашцауата тгӏачва закӏыта хӏцита, йара ужвыгьи хӏшрыламх гьама, ауаса хӏайчважвитӏ, хӏабабалитӏ, уахьчӏва йчкӏвыну, уачӏвы акъраль гӏащтӏысхуаш, акъраль йазынхуш хӏара хӏакӏвпӏ гьама, йухӏвузтын цӏабыргыта. Ауи акӏвпӏта ужвы хӏацзакӏыта хӏалагата хӏгӏащтӏыцӏуа хӏалагузтын, хӏа хӏызбжаквуз ртра хӏантагылра, уадыргӏвана ауи цхърагӏа дута йхӏымазлуштӏ. Акъраль президент Владимир Путингьи йхӏватӏ, ауагӏахъа дзакӏыра апхъагылартапӏ. Ауи акӏвпӏта ужвы чкӏвынргӏа хӏацзакӏыта хӏацагылуазтын, ауи къару дута, къару гӏвсызта йызбитӏ са сахьыла. Щарда мцӏуата апхъагыла амгӏвайсра «Муниципальный куратор по Мазинскому району», урышвла йухӏвушызтын «Движение первых». Ари асквш хӏынхарта ззынарху хӏшӏаква хӏрыдынхалныс йгьи ари хӏхъада Владимир Путин объявить йчпан ари асквш тгӏачва сквшыта, йгьи ауи ахъазлагьи хӏпрограмма, хӏпроектквагьи ауигьи йазынархапӏ, хӏмолодежьгьи йазынархапӏ, атгӏачва уысгьи йазынархапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏшӏаква лшарата йрыму акъральква йапшым йгӏамырданыс, форумквагьи проектквагьи принимать участие рчпаныс, ауи апштагьи щарда программа хӏымапӏ. Назиргьи шихӏваз, уже хысквша цӏитӏта хӏацынхун Алашара апынгьи, ауаъа йырчпауагьи апроектква швабыжта йгӏарыхъвитӏ молодежь, швабыжта хӏадыркӏылитӏ ауи апш проектква. И ужвыгьи рахӏагьи щардата ауи апш проектквакӏ рчпазарквын йбзихушын. Йара ауи апроектква «Абазинские игры», абаза хъвмарра апш, ауи «День абазинского флага» апшта, вот арса хӏадызкӏылуаш, хӏмолодежь адызкӏылуаш проектква рахӏа щардазларквын ари асквш апны чвгьата швабыжта бзи йызлушын. Йара ужвы йгӏауахвызтын абаза хъвмаррагьи, хӏкультура амшгьи гӏауахвызтын гьама, тшазыхӏрахӏазыритӏ гьакӏвма, мшквакӏ тшазыхӏкӏита тшхӏрахӏазыритӏ, уагӏана йара ауи амш щымта угӏалагата хъвлапындза хӏацыпӏ. Хӏызлачважвауа абызшва абазапӏ, гьама йызгӏдауаз зымгӏва абазапӏ, уагӏахъа зымгӏва абаза тшазыркӏыта, ауи амш заджвыкӏ, асквш зымгӏва мшыкӏпӏ йцауа, гьама ауи къарута йгӏаунатуа, лшарагьи гӏаунатитӏ щта, къарутагьи гӏаунатуа, йгьи угвыргъьитӏ, гьама, ауаса са йгьсыздырам, Алинагьи уакӏвзапӏ, хъвлапны надзара асхъан угьгӏапсум. Мо ужвыгьи уынхарныс утахъыпӏ, ужвыгьи йакӏвыршныс утахъыпӏ. Йара ужвы ари асквш щта ачкӏвынргӏа рысквш йанырчпазара, са сшазхъвыцуала, Алашара йгӏарыквсхта, гьама, рмероприятияква рчпауа, ужвы ауи швхӏаусыгӏвата йгӏарахвта йанырчпауазара, са сшазхъвыцуала, ачкӏвынргӏа чвгьата йацхърыгӏуштӏ. Адзакӏыра акӏвапӏ. Зымгӏва щта йгӏагвынгӏвитӏ, хӏкъраль бзи шхӏбара атахъу, хӏшазаъазара атахъу, ауи зымгӏва гӏагвынгӏвитӏ, ауаса тшазукӏыта ухъвыцращаква йаквшвауата чкӏвынкӏ дангӏаубауа, пхӏвыспачкӏвынкӏ дангӏаубауа шванайчважвауа, ауи шпакӏву, аурышвква рхӏвауа общение, гьама, уанайчважвауа, йангӏагвынгӏвуа шуапшу, ауи чвгьата угваланархӏитӏ, ауи рахӏа къару гӏаунатитӏ. Саргьи шызбауала, арса форумкӏ учпауашын. Форумквакӏ араса хӏшӏаква, хӏыхӏвсса, хӏычкӏвынчва гӏазхӏкӏуата аршӏыйара хӏалачважвауа, апхъа йшаъазгьи ахӏбачваква йгӏахӏархӏвата, ауи зымгӏва хӏазырбжьауата, ауи апш форумкӏ хӏчпазарквын швабыжта йгвапахушын. Щта, Алина йбыцӏскӏита, йагӏвсыз асквш арыпхьагӏвищчи асаби асквшта йцатӏ, гьама, ауи бара ауаса йауашын, Алашарагьи апш рыман, апш мероприятие рыман, рахӏа йахӏбу асабиква ашӏаква данрачважва асхъан. Ауи поход йзырхӏвауа, «По следам махаджиров» хӏва йзырхӏвауа, Алина лакӏвын йыквзыршаквуз, ауи апны ага джьщахъваква хӏайхӏвуан. Йгьлакӏв-лакӏвыцамызтӏ, йшаъаз апш абаза уагӏахъа шаъакваз апш ауат зымгӏва уназдзыргӏва, йангӏауайхӏва, цӏгӏара анузалтуа асхъан, йгьсыздырам, са ауи швабыжта хъышвкӏ йызбитӏ. Са йшызбауала, рахӏа дырра щарда хӏызтуаш рахӏа йахӏбакву ракӏвпӏ, йауа ухӏварыквын абзазара атшытракӏ уже йагӏвситӏ, гьама, дари йгӏарбаз, дари йгӏаргвынгӏвыз, дари йырзычпаз йангӏауархӏва, йхӏылахӏкӏита, йшхӏчпауа шамуаш, йшхӏхӏвара шамуаш йудыруата уангӏаквщагылуа асхъан, дара ртара унадзауа асхъан, рахӏа тараста убзазара узаквщагылуаштӏ. Йгӏауцхърыгӏитӏ ауи чвгьата. Йара швыуа дасузлагьи рыцӏа йгӏашвдахӏвара швтахъыйа йгьи швыззынадзара швтахъыйа? Ари асквш са мурадта йсыму рахӏа бзита схъа садынхалныс, ашӏаквагьи йрасхӏвныс стахъу ауи акӏвпӏ. Йгӏашӏамсуата, йазыласта рмурадква йадынхалныс, дырраква йазыпшгӏаныс, йрауныс, апроектква, афорумква йырбауа йалалныс. Ауи акӏвпӏ йшдухауа, ауи акӏвпӏ дырра шгӏауауа, ауи акӏвпӏ ауагӏагьи шабадыруа. Алина лхӏваз зымгӏва йлыцскӏитӏ, ауаса са йаласцӏарныс стахъу, хӏбачва йхӏыцта, азцӏгӏаракӏ хӏымата хӏыззыразцӏгӏауата, даргьи джьауап хӏыртуата, ауаса хӏызбзазарныс стахъыпӏ тхӏачва закӏыта. Сара ари асквш йстахъу, Алина лхӏваща, вот, форумгьи йырчпарныс йгьыргвыгъапӏ. Заман сымазтын срылалуаштӏ, йухӏвузтын, абадырра акӏвпӏ апны йгӏаубауа, йгӏауауа. Ауи абадырра зымгӏва уахьчӏва ари асквш йгӏаздырыз сквшыкӏ пхьадзара йцузтын, 12 сквш цӏытӏ гьама йгӏахвтӏра. Уадыргӏвана ауи йгӏауцхърагӏахитӏ, йа джьара йанубауа асхъан угвы пшыхь пнарысуата щта йгӏаунадырхитӏ, уаргвыргъьитӏ ауи, са ауи апш сазхъвыцуа. Ауыла хабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Где узнать все о выборах? Накалилась обстановка. Деду не найти листовку. Принесли ее вчера. Отвечайте, детвора. Это дело ваших рук. Открываем ноутбук. Расскажу вам по секрету. На просторах интернета есть о выборах ресурсы. Сайт открыл и сразу в курсе. Данные о кандидатах, выборов, места и даты, результат голосований избирательных кампаний. Ух, как всё технологично! Убедиться можно лично, в интернете посмотрев на портале ЦИК РФ. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 5 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 4 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.